Quelle forêt! Si haute, si touffue en ses cimes, de branchages si denses qu'on y voyait à peine, en plein midi, le chemin faufilant d'une clairière à l'autre. L'on entendait le vent brasser la ramure, on entendait là-bas plus loin la mer briser sur les récifs. Les premiers chênes de la forêt prenaient racine à l'océan. Leurs troncs cagneux, mordus de sel, arqués à rompre dans la bourrasque, tordus par l'ouragan d'ouest, gémissaient à la tempête. Ils n'en pouvaient plus. Au premier froid de l'automne, les loups venaient en grande horde hurler à la neige jusqu'aux abords des brisants rouges, jusqu'aux premières dunes. Les loups étaient maîtres en forêt, dévoraient tout ce qu'ils trouvaient, tout ce qui rôdait. Nul château jamais ne fut mieux gardé par loups dévorants. On parlait avec terreur parmi les vilains de la forêt d'Elfesdal et des loups du roi. Défense était faite au plus grand seigneur d'y promener battu. Le roi seul pouvait tuer ses loups, nul autre. 20 lieues à la ronde, les loups du roi menaient grand carnage de bétail et de paysans. Nul n'osait à la fin du compte pénétrer dans la forêt, hormis le roi en très redoutable équipage, ou quelques messagers porteurs d'extraordinaires nouvelles sur destriers plus rapides que le vent. Tel s'emportait celui-ci crispé, voûté sur l'encolure, les éperons plantés, saignants. Tagadam, tagadam! La bête enlevait les fossés. On avait à peine le temps d'apercevoir dans l'écume bêtes et cavaliers au passage franchissant à bon volant roches, traîtres, crevasses, arbres abattus, tout blanc dans l'écume, à plus violent galop encore, à tombeau ouvert. Tagadam, tagadam! Tous les échos de la forêt. Le chevalier sur l'encolure tout angoissé par l'effort. À mesure tout en haut, le chemin s'ouvre. La voûte des cimes s'écarte. L'ombre cède au jour. La route de plus en plus vaste, le ciel arrive sur la chaussée. Une très âpre côte encore qui l'enlève au triple galop. Le château surgit devant lui, une énorme élancée de pierre, une vertigineuse muraille, toute une falaise de défense. De terribles contreforts, entremêlés, contournés, bourrelés de crédences, d'arêtes vives, d'infinis lacets de rondes, jusqu'aux plus fines résilles, dentelles ajourées de granit, où se prennent les premiers nuages, aux bourrasques se déchirent. Aussi loin que portent les yeux, la forêt s'étend. Ces arbres viennent battre les remparts en lourdes houles, en vagues géantes de branches. Tout en retrait des murailles, au plus noir de la forteresse d'un géant éboulis de roches, se hausse la ventrue moribonde, la tour du trésor et du roi. Nul bastion dans les trois empires n'est plus massif, énorme, bouffi de moellons, de fascines, dardé de ferrures, de redans à soutenir, bouté 20 sièges. Tout un siècle des ruées asiates, 40, 200 feux célestes, 3 déluges. Dans ces murs énormes tenait la reine, sa cour, la princesse Wanda, les dames, tant que le roi battait campagne, au loin, tout près, au diable, selon le temps, les ennemis, mais en somme 3 saisons sur 4. Haletant, piaffant au pont-levis le cheval, tout fou, hennissait, malmenait fort son cavalier. Dressé sur ses étriers, il embouche son corps d'ivoire et lance vers les tourelles un bref appel rauque. Tout au sommet du donjon apparaît alors un héros vêtu d'un pourpoint jaune et bleu. D'une longue trompe d'argent, il lance 3 appels forts aigus qui filent au grand vent. Puis au créneau il va, se penche, et de si haut interpelle le cavalier minuscule au pied du rempart. « Ohé, ohé, que nous veux-tu » ? « Victoire, victoire » Celui-ci hurle, s'égosille. « Victoire au roi »
encore un moment, puis de l'autre côté de l'eau éclate un boucan formidable. Un énorme éboulis de chêne, de poutres en fracas. Le gigantesque tablier lentement s'abaisse. Le chevalier pique des deux, s'engouffre en trône sous le portail. Mais au milieu de la grande cour, il est là, net arrêté pile. Son cheval bronche, cabre, dérobe. Il faille bien bouler à terre. La reine, en ses plus beaux atours, suivie de ses dames, de ses pages, lentement s'approche, descend les longs degrés de marbre. « Chevalier, que nous mandez-vous ?»« Victoire, victoire !» hurle-t-il de plus belle, portant la main à sa poitrine pour témoigner de son cœur pur. « Victoire, victoire, voilà bien, mais le roi n'est-il point blessé? Il m'est advenu ce triste songe, rêverie craintive l'autre nuit. » « Rien au roi, madame, rien au roi, hormis bénigne foulure, tout menu dommage dont sa majesté plus ne peine. Vous m'en direz tant, chevalier, et que cette race m'a gagné Paris. » La reine alors se détourne, reprend à pas lents les degrés vers le donjon, disparaît avec ses suivantes. Elle a grand mal à se glisser dans le tambour de la porte fort étroit. Elle y froisse ses atours, arrache un ruban de sa robe, se fâche un peu. À peine la reine disparue, voici que surgit la princesse, toute impatiente, toute pimpante, vive à bondir. Un elfe est lancé sur les marches. Aucune fée n'est plus aimable, plus légère, blonde de toute la lumière, de la joie, du plaisir de voir, là, nous ravit, nous éblouit devant la porte sombre, belle qu'on en défaille, une rose dans le soleil. Le chevalier fit référence, puis s'éloignait déjà. « Quelle nouvelle apportée, messire, vous ne dites mi. Victoire, victoire, hurle-t-il tout de suite et sans seulement reprendre haleine. Victoire au plus glorieux des rois, victoire à nos âmes, vive notre princesse Wanda, honte aux vaincus félons maudits, vive sa pieuse mère, gloire à notre chaste princesse, la plus pure, la plus belle, la plus aimée de toutes vierges du royaume. Gloire aux armes du grand Krogold, gloire à Dieu, gloire aux saints Patrick et Robork, gloire à Sainte Christianie, mort aux sorciers Excelras, longue vie au plus grand des rois, vive notre Krogold bien-aimé, le plus généreux des maîtres, le plus glorieux des monarques, ainsi soit-il. Il s'arrêta, tout essoufflé. Et du connétable Banneret, nous donneras-tu quelques nouvelles? Nenni, madame, nenni. Il fléchit, le genou en terre. Oh, la plus vertueuse, la plus chaste, la plus merveilleusement belle des filles du glorieux sang, divine perle du royaume, chaste, joyeux des trois empires, grâce, vertu, chasteté, beauté toute puissante. Veuillez daigner pardonner aux plus modestes, aux plus soumis, aux plus misérables des chevaliers d'escorte. Il vous implore congé si très douloureux, se tient muet, pavé sur langue, comme pauvre trop battu chien, comme pauvre juché sous les ondes apeurées, navré, poisson, bien tristement se retire là, sans avoir rien dit. Oui ça, trop secret Banneret, venez là tout proche. Ne me détourne point qui veut, par faux fuyant sucre et discours. La fillette devenait sévère, toisait chevalier fort durement. Banneret discret, je vous ferai pendre. Nous verrons votre langue pendre, bien longue dans ce moment-là. Pendre pour vous ne me sera chagrin. Trépas pour vous endurerai 100, 1000. Je ne veux point de vos trépas. Gardez vos serments, chevalier. Je veux les mots que vous scellez. Corneille pour ne rien dire, babillard tout de travers, comme prenez, passereau ivre, demoiselle oisillante, vieillarde sourde, clignotière, pucelette à rêver perdue. Vous me voyez là, tout clair, chevalier devant vous, alors me répondez-vous, pris, sans ruse et tout clair, point de chanson, nulle tricherie. Il demeurait là, consterné, à genoux, tête basse, n'osait répondre. Pitié, pitié, pitié de moi, pauvre Banneret qui ne sache. Tu sais,
Tu sais, menteur, traître, félon messager. Moi, félon, moi qui tout vous offre, tout vous supplie de m'arracher, la vie, la gloire et l'honneur, moi qui suis agnelle sous vos pas, moi qui vous bêle, vous adjure pour l'amour de Dieu, moi votre serf, votre épris, votre créature dans la boue. Ne gémissez, chevalier, l'oiseau je préfère, qui t'envole si gracieux de pleine fleurie en bocage, plus gentil, vigilant, allègre, tant bien disant, devisant que tous les chevaliers du monde. J'entends son doux fringant ramage. L'oiseau m'a dit peine savoir que tu nous caches. La princesse montrait grand courroux, ses yeux tout à l'heure si tendres, si clairs, si joyeux, devenus durs à ses paroles, foncés et cruels. Le chevalier, genoux en terre, se défendit un petit peu. « L'oiseau, l'oiseau, magie, princesse !» Il se signa 2 et 3 fois. « Magie, magie, et que t'importe, magie qui te fera parler. Nos chiens nous content mieux les fables que le perfide courrier du roi. N'ont-ils point dès le soir gémi jusqu'à l'aube clamé leurs plaintes touchant nos cœurs? N'est-il point d'âme trépassée? Alors tout vous direz, madame. Le prince est mort debout au vaillant combat, navré, oxyla sous nos yeux, de lourdes piques bataves. Toise-moi si, chevalier, là tout cru dans le visage, que tu ne mens pour une fois. » Il osa relever la tête, mais les yeux bleus de la princesse ne le quittaient mis. « Pitié de moi, tout vous direz, votre père me fera pendre, j'ai foi juré. » « Vous jurez partout, chevalier. Dites vite avant ne me fâche. Les arbres ont fort lamenté l'autre nuit. Tous les archers du rempart ont reconnu trespassés, errant devers les embruns, emportés par les vents maudits des lieux de bataille. Nul au château n'a pris sommeil. Nous entendîmes loin leurs plaintes. Pauvres gens partis sans repos. La reine a joué 3 orémus, 2 requiem de sa harpe et chanté 2 doux cantiques pour le baume de leur misère. Ne savons faire de vos tromperies, chevaliers. Partez mentir, décevoir, sots, négaux, barbaresques ailleurs. Le chevalier Laure s'écrasa la tête contre terre, se frappa là 3 fois le front, et puis 4, et les bras projetés larges en croix, clama tout l'aveu. « À mon devoir, à mon honneur, pitié, pitié! Gwendoor est mort, Gwendoor est punie. » La princesse se tenait fort droite, ne montrait aucune détresse, et même souriait un petit peu. 20 officiers, les sergents d'armes, 12 nobles dames de la cour attentifs à quelque distance, se trouvaient fort déconcertés, ne comprenaient pas s'il fallait rire ou de suite fort lamenter séant. « Le roi l'a tué, abattu, en quel défi? De sa lance, au fil d'épée, au javelot, de franches massues, la tête en sang fracas peut-être, qui sait? » Tout ce petit monde chuchotait fort peureusement. « Justice est donc faite, chevalier. Grand bien nous fasse. Que Dieu nous aime et nous défende du péché. Tout pour le mieux. Que la volonté du roi nous demeure plus chère, plus précieuse que le jour qui pointe, que le chaud midi, que le soir chantant, que l'onde sage, que la fleur des prés embaumante, que le sermon du jeudi saint, que la chaufferette de Marie pour le doux Jésus dans les langes mourant de froid, que tout cela, je le jure, ainsi soit-il. » Puis, ayant de sorte récité tout son compliment, la princesse, si prude, si sage, se signa pour l'amour du ciel 2 et 3 fois. Et tous à genoux firent de même. Enfin, du doigt toucha l'épaule du chevalier. Là, debout, Panneray, bien vite. Tôt rejoint le roi. Mande-lui là-bas que la reine, toute la cour, rendent à Dieu grâce fervente pour vœux et prodiges exaucés.
que Dieu bénit nos étendards, que tout est perdu de joie, nous ne vivons qu'en ces périls, qu'il nous tarde de le baiser, que nous tremblons pour sa vie au cœur des batailles. Mande-lui surtout, Banneret, que sa fille bien tendrement l'aime, soumise, prudente et pieuse, a fait vœu 2 jours et 2 nuits pour la guérison de ses plaies, à la merci de saint Olaf, par le baume à traîtresse entaille, à douleur pédieuse. Mande-lui encore, sans oubli, que son frère, l'évêque, bénira demain l'or matine ou vêpres, l'étendard roux brocart brodé, ampe d'émeraudes et perles fines, chef-d'œuvre des dames de la cour, trophée de toute sa parfaite gloire, sur vaincus soumis et traîtres félons terrassés, orné d'un serpent foudroyé, le col tranché bref. Vous lui demanderez en sursoit que tout au château s'accomplit selon sa volonté suprême, que rien ne faille, ne ci, ne là, ne cloche en beffroi, ne tressaille dans le retrait de nos remparts, ne frémit des sous la mousse, ne glougloute au fil du ruisseau, ne bouille au cru de la marmite, ne tourne broche devant glouton, ne hume l'air, ne rend le souffle, qui se trouve en obédience et tout révérent à ses ordres et tout fidèle à sa raison. Ah, vous lui demanderez au plus s'il tient encore à vous entendre, ce trait merveilleux de nos heures, que les vents furieux d'orage ont basculé l'autre matin la croix du pignon Saint-Agile, tout effondrant jusqu'au sol à grand funeste tonnant fracas. Que le petit Jorigène, l'enfant du herceur au goémon qui passait là juste dessous, ne fût épargné qu'à miracle. Nous dîmes grâce tout lendemain. Vous lui demanderez enfin comment nous sûmes la bataille, à terrible étrange ouragan qui vint rabattre à nos murailles, gonflé d'âmes folles en déroute toute la nuit, et nous, tout peureux éveillés, grande clameur vers nos tourelles, tourments et plaintes inhumaines. À tel ravage, grondement noir, fracas des cieux, épouvantable, la reine à genoux, à l'amant, perdant espoir et confidence, présageait fatal navrant sort. Pauvre femme faible bernée, que notre destin est de crainte, faites en cela gausser mon père, au peureux récit de nos heures, prodigieux écho de victoire. C'était tout là notre mystère. Qui l'eût pensé dans ce vacarme, cette horrible rumeur de nuit? Ah, que je veux en rire moi-même. La reine en serait tant joyeuse. Vite à présent, messire, on sait. Hélas, votre monture est morte. Je la vois trespasser d'efforts, langue bevant aux cailloux. Pauvre triste bête. Là, capitaine, de nos guides, à notre ordre, vous prie, venez si, plus bel animal, plus fier pas le froid de nos cours. Banneret portez à mon père ce morceau d'étoffe tout menu. Il vient du pan de la chemise du petit saint Chrysostome. Il adoucit toute douleur et préserve le bras des guerriers. Mario, le bon coquillard, nous en fit don l'autre semaine. Nous le jura de Compostelle, après Séville, d'où il retourna chargé de grâce, avec 2 lépreux à grelots et un sourd là-bas. Voisir maint grand miracle. À l'instant, Banneret, ni merci, ne cesse, ni repos. Joignez si prompt mon père, à tel galop si volant, que le vent ne vous rattrape.